Appa! Uu! Sunatoq manna? Takuuk immaqa malugisinnaavarsi ila allaanerulaartoq ullumikkut. Taava takuuk annerama. Au! Nej, piaarilaarpunga Noah. Ila. Tassa ullumikkut ila. Amerikkarmiut nuannarisarujorujussuit aamma tuluit skotsillu tassa Halloween. Ullumikkut oktoberip 31-ani tassa Halloweenip ullua. Oj, Noah. Ilaapajuk. Taava takusinnaavarsi ila. Immaqami allalaarlugu ullumikkut qassinngornerunersoq. Ila. Taava Halloweeni orangeakkajuttarami soorlu ila aana. Ferskeneq takusinnaavarsi. Aamma aakkua. Ferskenerliaasiit, græskari, uangaana, aapattunga. Noah, taamaammat ullumikkut orangeassaaq. Aamma orangeamik assammioqarpunga. Taava unaqarlunga aamma tullut. Tassa oqaluttuarilaassavara sooq. Ullumikkut allalaariarlugu 31. Oktoberi, tassa aamma isumaqarpoq oktoberi naammassilikaseqqaarput. Aqagu novemberi aallaqqaataa. Kisianni ullumikkut una sammilaarniartigu ila tassa oktoberip naggataa 31. oktober. Noah, kikkummi taava ullumikkut inuuissiorpat? Inuuissiortut tamannguassi pilluaritsi, Noahlu marluulluta pilluaqquassi. Taali. Neriussaagut ullorsiorluarumaartusi. Ila Noah. Taali. Nå, tamussertilaaqqaalaarniartigu Noah. Halloweeni sammivallaartinnagu. Taava tamussernerani ukua Aasiaat qassutaat takulaassavagut sutaqarnersut. Uu. Noah, ila tamussilaarniarit. Haanalunngilaasiit nerilerluni. Nererpalussuataartarami. Ila Noah, illit mamarigakku taakku nerisissatit. Tassa uumasuutit pingaaruteqaramik nerisittarnissaat. Ila. Nå, Halloweeni, Halloween. Unaana qinngarnalaartartoq immaqa Halloweenerpalaarluni. Uu. Uu. Taku. Qinngarnalaarluni. Uu. Taava soorlu arnaqquassaat, qitsuit, imangertat assigiinngitsullu aamma kananiipput. Taava tassa ila ullumikkut allaanerulaartoq takusinnaavarsi. Tassa Aasiaat qassuteqarami. Oj, Noah. Taava soorlu ila. Taava uani. Ila aakkua Aasiaat qassutersuit, taava aakku Aasiaat. Aamma uani aana kakerlakkeq. Ersigisakka. Takusinnaavisiuk? Aanakasik. Taava aamma uani peqarluni. Aamma ikani. Taava Aasiaat talliit. Ii. Noah, illit ila ersiginngilatit Aasiaat, uanga ersigilaarsinnaavakka. Kisianni eqqaamallugu, tamakku nunani allani kiattuninngaanneersunik ulorianartuunngippat Aasiaat nalinginnaasut ersinannginnamik. Ila. Taava ullumikkut tassa oktoberip 31-ani. Kilertuusaarnikuullunga. Taava ukkoqarlunga tassa Halloweeni imaakkami. Ersinartukujunnik silarsuaq ullumikkut tassa. Soorlu immaqa muumiusaarsinnaapput tamakku ersinartuusuusaarlutik. imaluunniit arnaqquassaajusaarlutik, imaluunniit Draculaasuusaarlutik, taava imaluunniit kiilersuataarnikuusuusaarlutik, aatsaqartittuusaarlugu soorlu ila una meetamigooq. Persuarsiorsuataartarput assigiinngitsunik ersinartunik, qanoq kiinappaqarlutik. Immaqa aamma ilissi nalunngilarsi ila aamma nunatsinnut taanna pileraluttuinnarami. Nuannersorujussuuvoq. Taava soorlu USA-mi imaattarput, matumi matumut tuk tuk tuk. Trick or treat. Mamakujuttunik qinnuloorlutik. Taava soorlu tuninngikkutsigut naalanngissaagut taamatuusakasik. Soorlu ila, soorlu immaqa nunatsinni mitaarnertut, soorlu mitaarfittarpugut januaarip arfernganni. Ila. Taava imaluunniit fastelavnimi soorlu anaalerusivimmi aamma kiinappalersorluta allaasuusaarluta, Spidermaniusuusaarluta, Batmaniusuusaarluta, prinsessiusuusaarluta. Taamatuppajaaq tassa Halloweeni taava ersinarnerulaap, taamaannalaartup silarsuaniinnerulluni. Nuannersorujussuuvoq. Taavaana ila imaattaramik aana aliikkutassarput. Tassa aliikkutaritinnagu ila. Una Aasiakasik takussavarsi susarnersoq. Ai, Noah piareerpit? Takussavarsi. Uunga ileriarlugu ila. Nammineq ammukarujoortoq. Noah takujuk. Aanakasik takuuk. Uu, ilaapajuk Noah takuuk. Kammapput takuuk. Kammattaarpoq Aasiak. Ammukarujoortoq nammineq. Naggataaq. Ila quilertangalluni tissinaq nuanneq. Noah takkumaarsersuarpaa Noah aamma. Juu. Aamma uani, naak, aamma uani niviugaqarpoq angisoorsuaq. Juu. Noah illit taanna pinnguariniaruk uaniippoq. Ila, illit taanna kammaginiaruk. Unaliaasiit. Nå, Aasiaap ammukarnerani. Una, græskareq. Aliikkutarissavarput tassa soorlu USA-kkunni nunani allani massakkut aamma tusaamaneqaleraluttuinnarnerani. Sanasaramik, imaattumik, græskarikasimmik. Taava ima kiinalersorlugu ersinartumik. Ersinartumik kamappalaarluni imaluunniit ersinartoorpalaarluni. Taava tipigi. Ilaasa aamma soorlu suppaliaralugulu, kaagiliaralugulu pisarpaat. Taava ila imaqqortulaarami assigiinngitsunik ukuarakasinnik. Imai soorlu allatullu naatitatut soorlu iluaniittoqartarami. Taava piialaariarlugu. Takussagaluarparsi imaluunniit immaqa nammineq aamma misilinnikuuarsi. Tipigissuarpoq. Taava imaalaariarlugu uani puussiamik ima tigusinikuuvunga eqqaaviginniassagakku. Noah, ila imaat Halloweeni uagut nuannarisarput. Suu, taava soorlu immaqa ersinanngikkaluanik kisianni soorlu imaannalaartunik. Taamaannalaartut isiginnaartarpagut. Taava ila Noah, ujaarlikujukkatta taanna Noahlu marluulluta. Suna ersinanngitsumik, ersinalaarsinnaasumik nuannersumik filmeqarpa tegnefilmini? Taava Noah ila illit, uanga nalunnga. Uanga sunami, Hotel Transylvania. Ilumoorputit. Taava massakkut una suliarinerani takuuk ima isikkoqarpoq. Tipigissuataarluni, taava soorlu takussagakku-issavara. Assigiinngitsorpassuarnik imaqarpoq. Suli imaqalaarpoq. Imaarujoornerani nipilersugannguamik, musikvideomik, filmiminngaanneersumik, Halloweenimut tulluartumik appissaagut. Ilaa Noah, nuannarisarput. Tassa massakkut Hotel Transylvaniaminngaanniit The Sing Song atussavaat. Takoriartigu. I thought I found a love, but she was just a fling. And then I met a girl and felt a different thing. It's like you're hit in the ring, like you're pulled by a string. Can't breathe, like you're choking on a chicken wing. It was a thing called a zing, and I wanted to sing and listen to the ballads of the man named Sting. Lady looks in your eyes, and it's suddenly spring, like when Nala looked at Simba in The Lion King. Singing in the rain, now I'm feeling no pain. It's a real time for celebrating, 'cause you're my zing. Drac, you ready to throw down? No, no, I just came closer to hear you better. Oh, come on, just give it a try. All right, maybe just a little. So listen, all you zingers from here to Beijing, you better crack the box string, get ready to cling. 'Cause if love was money, you'd be yelling cha-ching next to a zing, Cupid's arrows, a little beastie. It was a zing and a zang and a zingity-dee, and there was only one lady in the zing for me. 'Cause when you zing, you better know one thing, the only thing you're gonna sling is a wedding ring. Singing in the air. Now I don't have a care. I'm winging from the zing that we shared. Singing in the rain. Now I'm feeling no pain. It's a real time for celebrating, 'cause you're my Feel the zing, y'all. Bada bing, y'all. Gonna knock you right out of that ring, y'all. Better bring y'all happening, y'all. Pay attention to the undead king. Singing in the air, I don't have a care. I'm winging from the zing that we share. Singing in the rain, now I'm feeling no pain. It's a real time for celebrating, 'cause you're my zing. Singing in the rain, now I'm feeling no pain. It's a real time for celebrating, 'cause you're my zing. All you zingers from here to Beijing, you better crack the box string, get ready to cling. 'Cause if love was money, you'd be yelling cha-ching next to a zing, Cupid's arrows, a little beastie. It was a zing and a zang and a zingity-dee, and there was only one lady in the zing for me. 'Cause when you zing, you better know one thing, the only thing you're gonna sling is a wedding ring. Singing in the air. Now I don't have a care. I'm winging from the zing that we shared. Singing in the rain. Now I'm feeling no pain. It's a real time for celebrating, 'cause you're my Feel the zing, y'all. Bada bing, y'all. Gonna knock you right out of that ring, y'all. Better bring y'all happening, y'all. Pay attention to the undead king. Singing in the air, I don't have a care. I'm winging from the zing that we share. Singing in the rain, now I'm feeling no pain. It's a real time for celebrating, 'cause you're my zing. Oj, Noah. Ilaa nuann. Taanna ataataa Dracula. Nerrivikasimi tassunga tingilluni. Taava ilumoorsaariarluni. Rappersuataalerluni. Ilaa Noah. Taama ilaa soorlu Hotel Transylvania etseqarlunilu toqarluni. Treeqarsorivara aamma. Suu, treeqarpoq taava treani nuunuutitaarlutik taakkua inuusuttut marluk. Nå, taanna sammivallaanngikkaluarlugu. Tassa immaqa taanna eqqaanarnerpaalaartoq ilaa Halloweenimi silarsuannitsinni taanna musikvideo takutissinnaasarpoq ilaa Noah. Suu. Unartaa ikeqqilaaraq. Qapuk takuk tupassaammara. Aatna tupannavianngilaq. Halloweeneravit? Boo! Ee, tupanngilarluunniit. Aamma tassa Halloweeni tupassaarinarmut imaluunniit ersisaarikujunnermut ersinartoqanngikkaluartoq kisianni soorlu ersisaarinerup silarsuaniikkujuttarput. Ilaa. Taava soorlu ila aamma ilissi nammineq atisassinnik imaluunniit soorlu imaattoqarpoq immaqa anaalerusivimmi atornikuusasi, imaluunniit soorlu mitaarfinni tamakku immaqa miseqqat akussaanik immissinnut qalipassuataarsinnaavusi assigiinngitsunik. Taava immaqa atissakkoqqaarussi, imaluunniit angajoqqaassi atisaanik, arlaatigut ersinartuusuusaarlusi, aliikkusersuisarsinnaavusi imaluunniit soorlu matumi matumut, soorlu Amerikamiutut taamatut imaattortut trick or treat. Nå, tassa ima nunatsinni suli atugaavallaanngilaq, aamma inuit namminneq aalajangertarpaat aliikkutariniarnerlugu imaluunniit naamik. Taava kisianni uagut Noahlu nuannarisorujussuuarput. Annertuusaarluta, ersinartuusuusaarluta ila. Una aliikkutaqaqqilaariartigu jyde, kuileqqinakujoqaq. Juu. Nå, takuuk. Una imaareerpara. Taava, tassa kiinaliorniarsarissaanga annuttumik imaluunniit ersinartumik. Taava kisianni meeqqat ila eqqaamassavarsi, aamma imminut ersisaaruni ilai meerannguit ersitunerulaartaramik allaninngaanniit aamma taanna ataqqisariaqarparput. Aamma eqqaamassavarsi meeqqat ersinartoqanngilaq unaana aliikkusersuinnarluni nuannariinnarlugu pilersitaq. Ila. Taamaammat ersinartoqanngilaq ila Noah. Uummaat takussagaluarparsi una tipigissorujussuuvoq. Taava. Ilaasa nuannarineq ajorpaat Halloweeni, ilaasa nuannarisorujussuaat. Ilai immaqa persuarsiutiginerulaartarpaat angajoqqaat. Ilaasalu soqutigivallaarnagit. Tassa. Nammininnguaq. Taava uagut una Noahlu nuannarinermut. Ullumikkut Halloweeni silarsuaaniilaartugut. Taava. Aasiak apuuppallappoq. Una takuuk, aak isiliorpunga. Taava una qingaa pernaveeriga. Qingaarakasia. Qingaa immaqa pikkunaalaaraluarpoq. Aa, tipigi. Hov. Una ajunngilaq. Ila ajornavianngilaq. Torrallanniarsarissavara. Taava meerannguit ilaa neriuppugut uagut Noahlu marluulluta. Pikkorittukkuluullusi meeqqerivimmiissimagussi. Atuarsimagussi meeraqatinnguassi ajunngitsumik pisimassagisi. Ilaami tamatta assigiinngitsuugatta. Taava taamaalilluni aamma assigiinngitsunik pisariaqartoqartarlutalu kinaassuseqaratta. Tassa nuannequtaa. Tamatta assigiittuugutta aamma pikkunaannerulaarsimassagaluarpoq ilaa. Qingakkulua pinniillilaartorpara kisianni ajunngilaq takussavarput. Taava. Tassa Halloweenigooq. Oktoberip 31-ani ullumikkut persuarsiutigineqartarpoq. Taava ila imaannalaarluni. Soormi taavaana taava ila uagut nunatsinni soorlu mitaartartugut ila januaari aallartinnerani. Immaqa aamma ilissi mitaarrattarpusi ila. Una piilaarlugu annertuusaq figura. Tassa assigiinngitsunik ila imaattoqartaratta. Ileqqoqartaratta nunamiit nunamut assigiinngitsunik, taava soorlu nunatsinni mitaartarpugut, aamma anaaleruttarpugut, aamma nunaninngaanniit allaninngaanniit tigunikuugaluarlugu. Kisianni taava aamma tassa Halloweeni persuarsiutigineqallattaalernikuugami nunatsinni. Nuannersorujussuuvoq. Ila uanga iluatsippallaarunanngikkaluarpara una Noah. Ajunngilarmi ila immaqa takuneqalaarsinnaaguni ajunngilaq. Taava tassa novembari aallartilerpoq. Ila Noah, kikkummita novembarimi inuuissiortarpat? Ila. Taava eqqarsarpalalluni aana. Ila Noah. Qanoq? Aa, okay, aa. Noahgut nalunngisaqarpoq novembarimi inuuissiortartoq. Taava ila Noah, ila. Uanga illooqqakka tallimaagunarpoq novembarimi inuuissiortarput. Aa. Taava kaffisoriartoqattaartarluta imaakkami novembari 13-ianni illoorara ataaseq. Taava novembari 24-ianni illooqqamma aappaat. Novembari 25-ianni illooqqamma pingajuat. Novembari 26-ianni, 28-ianni, 29-iannilu. Kaffisoriartoqattaarnersuit, kaffisoriartoqattaarneq. Sila nuannertigisumik kaffisoriartortarluni. Una. Iluatsippallaarunanngikkaluarpoq. Taava nasaa aamma imaattortaraluarpoq soorlu. Immaqa una imaaliulaartarlugu. Aamma taava assigiinngitsunik immaqa tamagooq imaaliulaarlugu taanna nasaqartippalaarlugu. Taava tassa silamiitinngikkuni angerlarsimaffimminiitittarpaat ukua græskarinnguit. Ilaasa iluaniittut uani tigooqqariarlugit aamma kaagiliarisarpaat imaluunniit suppiliaralugit assigiinngitsorpassuartigut aamma nerisissiorluni atorneqarsinnaavoq una græskari. Taava inequnarpallaanngikkaluit qitittartutigaagut. Nå, neriuppunga takulaarsinnaagissi ila suunersoq. Noah. Immaqami tassa nalinginnaasumik soorlu ila una tigulaarlugu. Taava nanerummik tigusisarput. Taava ikumasinnaalluni. Naluara una qanoq issanersoq qamillugu. Nå. Kisianni tassa soorlu unnukkuttaartumiilluni taamaattut assigiinngitsut græskarit nammineq sanariarlugit ersinartunngortippalaalaariarlugit. Taava naneruutilerlugit, taava ikumarujoorlutik. Taava takuneqarsinnaalluni, uu, ikumasoqartoq. Ja, tassa ullumikkut Halloweenip silarsuaat. Neriuppunga, tassa ilaasa nalunngilara meerannguit ilaasa persuarsiutigilaartaraat, taava tassa ersinartumik atisalersoriarlutik, illoqarfimmi angalaartarput ilaannikkut matumi matumut ilaquttatik alakkarlugit, trick or treat soorlu mamakujuttumik piniaalullutik. Taava tassa aliikkutaralugu aallullugu nuannarinnittunut Halloweeni atorluakutsoorisiuk, taamaanngipput aamma ajunngilaq. Ila. Nå, Noah. Naammassinialerpugut ullumikkut. Ila nuanneraluaq. Imaallaat aamma Halloweenip silarsuaat misililaarparput maani Sikkernerup Noallu silarsuaani. Ila. Taali una pinniilaaraluartoq ajunngilaq. Imaallaat immaqa takorluukannilaarparsi qanoq sananeqartarnersoq. Noah, naammassinialerpugut. Meeqqat baajilaarniakkit, ila. Aanakasik. Torrak. Meeqqat, bye bye.